Una angut Jens Frederik Nielsen ullut qulit ingerlanerinnaanni akisussaaffinnik annertuunik marlunnik peqalerpoq. Naalakkersuisunngorlaarmi 28-nik ukioqartoq Demokraatini ippassaq aamma siulittaasunngorpoq. Soorunami pissangavunga. Pissanganarpoq taanna isertuutissanngilara. Aamma ilinniarnertuunngorniarfinni ukioq manna misilitsinnerit siornatsigorniit allaanerusumik ingerlanneqartut pillugit Qanoruup naalernerani nutaarsiassiissaagut. Marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Una angut tassalu Jens Frederik Nielsen ullut qulit matuma siorna naalakkersuisunngorpoq. Tamatumalu saniatigut Demokraatini ippassaq siulittaasunngorluni. Taamaalilluni Demokraatit siulittaasoqarniarnermikkut ukioq ataaseq sinnerlugu ilungersunartumik inissisimanikuusut siulittaasortaarput. Siulittaasunngortoq qinigaaqqammersoq naapipparput. Naalakkersuisunut ilaasortanngorami ullut qulit ingerlanerinnaanni partiimit Demokraatini siulittaasunngorpoq. Soorunami pissangavunga. Pissanganarpoq taanna isertuutissanngilara. 28-nik ukiulik Demokraatini ukiuni kingullerni arfinilinni allattaasarlunilu siunnersortitut atorfeqareerpoq. Ullut qulit ingerlanerinnaanni marlunnik annertuunik akisussaaffeqaleraluarluni imminut ajukkutinngilaq. Siulittaasutut sassarpunga misigisimagama tunniussassanik ulikkaarlunga. Partiip iluani sulinikuuvunga ukiut arfinillit. Uummateqarfigalugu partiitsinni ideologerput inuit kiffaanngissusaat ukkataralugu sulisaratta. Partiimi siuttuunngorluni anguniagassani qanoq pingaarnersiorniarnerai aperigatsinni ima akivoq. Politikkerput pingaarnerpaajuaannassaaq, tassa innuttaasunut sammisoq, kiffaanngissuseq pingaartitsisoq. Meeqqat atuarfianni ukkatarinnittoq, sukataaruteqartoq, akileraarutinik appaaniarluni, maannakkut siumut ingerlaniartoq. Siulittaasuusimasup Niels Thomsenip siorna tunuarnerata malitsigisaanik Randi Vestergaard Evaldsenip siulittaasuugallarnngoraluaannarluni aamma tunuarneratigut Nivi Olsen siulittaasuugallarsimanera eqqaallugit Jens Frederik Nielsenip Partiit Demokraatit ataatsimoortinniarlugit neriorsuivoq. Tassa katersuuffiussuunga, siulittaasukugu assigalugit. Politikkerput pingaarnerpaavoq, peqataatitsineq partiit iluani. Patajaatsumik ingerlanniarsarissuara uanga partiit siuttuullunga. Jens Frederik Nielsen timersornerup silarsuaani ilisimaneqarneruvoq. Naalakkersuisutut kiisalu partiimi siulittaasutut atorfittaani salliuttariaqarlugit Naalakkersuisuni ilaasortat inuusunnerpaartariligaat nassuiaavoq. Soorunami timersorneq maannakkut siulliukkunnaarpara, politik siulliuvoq. Kisianni imatut nalunngitsigaanga timersunngikkuma sukkasoorujussuarmik uppissasunga aamma uanga. Taamaammat pisinnaasara tamaat timersorneq ingerlatissuara. Kisianni naalakkersuisuunera partiimi siulittaasuunera soorunami taanna siulliuttariaqarpara. Inuttut akisussaaffimmik tigusinissaat. Siulittaasunngorlaarli qilanaarpoq. Suliassat annertuut tigulerpakka. Partiit ingerlalluartoq kisianni piffissaq unamminartoq aqqusaaqqammeraa maannakkut tassa tigulerpara. Suliassallu tassani aallartinnissaat qilanaarivoq. Demokraatini siulersuisuunerit ukuninnga inuttaqalerput. Siulittaasoq Jens Frederik Nielsen, politikkimi siulittaasup tullia Steen Lynge, aaqqissuussaanikkut siulittaasup tullia Nivi Olsen. Malene Vahl Rasmussen aningaaserisutut ingerlaqqippoq. Ilaasortanngorput Anna Wangenheim, Lena Ravn Davidsen aamma Nadia Olsen. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen peqatigiiffiup Urani naamik Narsami siulersuisuinik ippassaq ataatsimeeqateqarpoq. Kuannersuarni aatsitassarsiornissamut akerliusut isumaat tusarusullugit Naalakkersuisut siulittaasuata ataatsimeeqatigiserisimavai. Apeqquterpassuilli suli akineqarsinnaanngimmata uranimut akerliusut toqqissiallassimallutik misigisimanngillat. Uran naamik Narsami siulersuisut Naalakkersuisut siulittaasuanik ataatsimeeqateqareerlutik toqqissiallassimanngillat. Naamik. Ajoraluartinnaanik toqqissiallaateqaavinngilagut suli tassani aarlerinartorujussuarmik inissisimavugut Naalakkersuisut siulittaasuat oqaasii malillugit. Sunaluunniit tamarmi oqimaalitaqarneqartussaagami aamma rapportit taakku sulitigineqannginnamikkit, aalajangiiffigisinnaannginnamikkit. Ippassaq taatimiinnerup nalaani Narsarmiorpaaluit uranisiornissamut akerliusut kommunip allaffiata silataani akerliussutsimik takutitsipput. Taakkumi aamma apeqqutissarpassuaqarsimagaluarput. Aatsitassani Naalakkersuisut assigiinneq assigiinneq maanga Narsami tikinnikuupput paasititsiniaajartorlutik. Kisianni tassa apeqqutinut akissutitoqaq taanna nalinginnaalernikuusoq tassaavoq rapportit tiguneqannginnatsigit apeqqutissat akisinnaanngilarput. Soorlu Kuannersuarni aatsitassarsiortoqalissagaluarpat avatangiisinut inuit peqqissusaannut Narsap eqqaani savaatilinnut allanullu sunniutaasussat suli akineqarsinnaanngitsut peqatigiiffimmiit isumaqarput. Oqaannartarpoq rapportit tiguneqannginnakkit akisinnaanngilara taavalu aperigaluarput peqqissutsimut tunngasumik taakkua kiap aalajangissaneraat peqqissutsimut ajoqutaasanngitsut Kuannersuup ammassagaluaruni taanna apeqqut akineqanngilaq. Akisinnaasumilli Narsamukartoqarnissaa neriorsuutigineqarsimavoq. Taamaallaat neriorsuutigivaa aatsitassani Naalakkersuisut piaarnerpaarput aamma Narsaliartussallugu apeqqutigunngooq akineqarniassammata. Taamaammat Kuannersuarni pilersaarutit pillugit tulliani akisinnaasumik tikeraartoqassallutik Narsarmiut neriuutigaat. Neriuppunga una maannakkut aatsitassani naalakkersuisunngorlaaq. Aatsaat atorfimminni pulasoq piaartumik tikitsitaalersoq. Uagut apeqqutissarpassuasuttunut akissutissaqarumaassasoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Kujataanut aqagu juunip 8-ata tungaanut angalasoq Naalakkersuisut nittartagaani atuarneqarsinnaavoq. Narsamili uranisiornissamut akerliusut peqatigiiffiata siulersuisuinik ataatsimeeqateqarnissaa pisortatigoortumik pilersaarutinut ilaanngimmat sooq ataatsimeeqatigisimanerai ilaatigut paaserusullugu apersorusukkaluarparput. Saaffiginnissulli akineqanngilaq. Politiit Sarfannguit eqqaani illuaqqami qaartoortoqarnera pillugu misissuinerminni Danmarkimiit maanna ikiorneqalerput. Sisamanngormat juunip ulluisa sisamaanni qaartoortoqarmat niviarsiaraq 13-inik ukiulik ajunaarpoq. Niviarsiararlu 14-inik ukiulik uutitingaatsiarsimasoq Danmarkiliaanneqarluni. Illuaqqami marlunnik kassiisiveqarsimasoq taakkulu qaartoortoqarsimaneranut pissutaasimasinnaasut politiit siusinnerusukkut ilisimatitsissutigaat. Pinerluttulerinermut tunngasuni misissuisartut marluk nakorsarlu toqusup timaanik misissuisartoq Sisimiunut marlunngornermi tikissapput. Qaartoortoqarfimmik ajunaartumillu taakku misissuissapput. Kim Winther Sisimiuni politiineersoq taama ilisimatitsivoq. Royal Arctic Line Islandimilu umiarsuaatileqatigiiffik Eimskip juunip ulluisa qulinganiit assartuuseqatigiilissapput. Tassa imaappoq Aalborg Havn 2022 naanerani taliffinnaariunnaarlugu nunatsinniit nunatsinnullu assartuisarneq eqaannerulissaaq. Verner Hammeken oqarpoq. Taanna Islandimi umiarsuaatileqatigiiffiup Eimskipip Aarhusimi umiarsualivilerisoqareersup suleqatigineratigut pissaaq. Pilersaarutit malillugit Aarhusimut assartuineq akikinnerullunilu pisariinnerussaaq. Tassanngaanniit nunanut tamalaanut assartuinermut angallaviit arlaliummata. Ilulissani coronavirusimik tunillatsissimasoq siulleq maanna peqqissereersimalerpoq. Coronavirusilu tuniluutilissagaluarpat Ilulissani peqqinnissaqarfik qanoq piareersimatiginersoq KNR-imiit paasiniarparput. Næste. Ilulissani coronaviruseqarnerluni misissortittarfik napparsimaviup saavatungaani inissisimavoq. Atagu Ilulissani misissortinneq qanoq ingerlanneqartarnersoq takulaariartigu. Ilulissani coronaviruseqarnerlutik misissortikkiartortartut ullormiit ullormut nikerarput. Illoqarfimmilu coronavirusimik tunillatsissimasoq ataaseq sapaatip akunnerata siuliani peqqissisoq nalunaarutigineqarluni. Coronavirusilu tunillaasuutilissappat napparsimavik assigiinngitsunik pingasunik immikkoortunik suleriuseqassaaq. Sådan som det er nu, jamen, der arbejder vi på Ullumikkutut inissisimatilluta sillimaniarnerput annikinnerpaaffissaminiippoq. Innuit isertussat isumaqateqareernissaat qulakkeertarparput. Napparsimavimmi isertussat coronaviruseqaratarsinnaammata sillimaniarpugut. Amerlasuunik pulaartoqaqqusaanngilaq, ernisuttoqarneranilu inuk ataasiinnaq peqataasinnaavoq. Tunillaasuuttoqalissagaluarpalli napparsimavimmullu unittoqartariaqalerluni napparsimavimmi piareersimapput. Skulle der komme mere samfundssmitte, Tunillaasuisoqalissappat sukatereqqissaagut, napparsimavimmullu unittoqassappat mattussiuisinnaasut piareeqqareerput. Tassa tunillaasuisoqalissappat assigiinngitsutigut piareersimavugut. Hvis der kommer en epidemi. Arlaallu napparsimarujussualissagaluarpat ineeqat marluk mattusimatitsiviit piareersimapput. Her er en af vores isolationsstuer. Aajuna inni mattusimatitsivik, uffarfeqarpoq anartarfeqarlunilu. Matu matoqqatinneqassaaq, maanilu silataani nerriveqassaaq illersuuteqassallunilu. Illersuutinik atiseriarluni ineeqqamut isertoqartassaaq. Klæde om, inden man går ind på stuen. Tunillaasuisoqangaatsialissappallu inuit amerlasuut napparsimavimmut unittariaqalerlutik, taava napparsimavimmi immikkoortortap ataatsip matuneqarnissaa piareersimaffigineqarpoq. Så den kun indeholder Tassaniissapput coronavirusimik tunillatsissimasut, tunillatsissimanngitsullu allami immikkoortortami uninngasinnaassallutik. Der er jo en grund til, at vi tester som regel, og derfor så skal man være i karantæne. Ilulissat napparsimaviat arfinilinnik nakorsaqarpoq aqqanilinnillu peqqissaasoqarluni. Kisitsisit kingulliit Nunatta Nakorsaaneqarfiata ullumi saqqummiussaa naapertorlugit coronaviruseqarnerlutik misissortissimasut Avannaata Kommuniani 184-iupput. Nunarput tamakkerlugu misissortissimasut 2412-iullutik. Narsarsuarmiit Københavnimut utimullu ukioq manna timmisartuussinissaraluit Air Greenlandip unitsiinnarpai. Aqqummi tassani angalarusuttut ikileriangaatsiarsimaneri coronalu pissutigalugu killilersuinerit atuuttut timmisartuussisarnerit unitsinneqarallarnerannut pissutaasut timmisartortitseqatigiit allapput. Narsarsuup Københavnillu akornanni angalasussaraluit taarsiullugu akileeqqinnatik Kangerlussuaq aqqusaarlugu timmisartuunneqassapput. Angalanissamullu pilersaarummik nutaamik nassinneqassallutik. Angalarusukkunnaarnermi aamma immersuilluni billetsit utertinneqarsinnaassapput. Imarpik qulaallugu timmisartuussinermi ilaasut anersaartuutikkut assiaquteqartarnissaat danskit oqartussaasuinit juunip 15-ianniit piumasaqaataalissasoq Air Greenland ilanngullugu allappoq. Anersaartuutikkut assiaqutit ilaasut nammineerlutik nassarnissaat isumagisassavaat. Meeqqalli arfinillit inorlugit ukiullit anersaartuutikkut assiaquteqartarnissaat piumasaqaataanavianngilaq. Anersaartuutikkut assiaquteqartarnissap piumasaqaataanera nunap iluani timmisartuussinerni atuutsinneqassanngilaq. Nunattali iluani angalasussat assiaqummik nassartarnissaat timmisartortitseqatigiit innersuussutigaat. USA-p præsidentia Donald Trump piffissaq kingulleq ilungersunartorsiorpoq. You have to dominate the streets. You can't let what's happening happen. Tamanna pivoq Amerikamiut sakkutuui sakkulisartut tuusintilikkaat aqqusinerni eqqissiviilliortunukartinniarlugit nalunaarutigigamijulli. Taartumik amilik George Floyd politiinit tigusarineqarnermini toqummalli akerliussutsimik takutitsisut imaaginnavipput. Eqqissiviilliortullu unitsinniarlugit Trumpip nunaqqatiminut sakkutuuliiniarnera præsidentitut qineqqusaaqqinnissaanut kinguneqarnerlussasoq naliliisartut arlallit nalilerpaat. Republikanereqataasalu nuimasut qinersisoqalerpat qinernianngikkaata New York Timesip allaaseraa. Qinersinianngitsunut ilaallutik USA-mit præsidentiusimasoq George W. Bush aamma nunanut allanut ministeriusimasoq Colin Powell. New Zealandimi nunatsinni suli coronavirusertueruppoq. Coronavirusertumimmi ulluni 17-ini nalunaarsuisoqarsimanngitsoq ministeriunerup ippassaq nalunaarutigaa. We are confident we have eliminated transmission of the virus in New Zealand for now. Virusimik tunillaassuineq unitsipparput. Imaanngilarli pioneerutikkipput. Ataavartumimmi pinaveersaartitsisariaqarpugut. Tunillatsittumik siumueqqissaqqaarpugut. Imaanngitsoq iliuuserisagut kukkummata. Virusili taanna akornatsinniilersimammat. It is a reality of this virus. New Zealandimi coronavirusertoq siulleq februaarip naalerneranili siumorneqarmat inuit 1500 missaanniittut tunillatsissimapput, 22-llu nappaammik toqquteqarlutik. Ilinniarnertuunngorniarfinni ukioq manna misilitsinnerit siornatigorniit allaanerusumik ingerlanneqarput. Coronap ajornartoortitsinera pissutaalluni censoriusussat, tassa misilitsinnermi nalileeqataasussat ilaat, Danmarkimiit ornigussinnaanngimmata ungasianiit censorilerluni misilitseqattaartoqaleruttorpoq. Misilitsinnerli allaanerusoq ilinniartut ilaata alutornarnerarpaa. Den mundtlige eksamen, Atortorissaarutit uku atorlugit, der følger, Kujataani Ilinniarnertuunngorniarfimmi siornatigut misilitsittoqarsimanngimmat, Saqqummiu censori ilinniartut alutornarnerarpaat. Alutornaqaaq skærmi censoreqarluni. Isimi isima isiginagu. Karaktertimi tunivaanga. Coronap ajornartoortitsinera pissutaalluni ilinniarnertuunngorniarfinni misilitsitsisoqarnerani censoriusussat ilaatigut Danmarkimeersut ornigussinnaanngillat. Taamaammat censorit isiginnaarutikkut malinnaasuliullugit misilitsittoqarpoq. Censorili inimeeqatiginagu misilitsinneq oqinnerusutut misinnartoq tuluttut misilitsereersoq oqarpoq. Isimi isima isiginagu imminut tatigineqarpaleqaanga skærmiinnaq tassami ilinniartitsisut nalunngisara isersimaqatigigakkit kisimi. Taava una skærmiinnaalluni. Imminut tatiginarnerpalissuarpoq. Taava isumannik pissanganannginneruvoq. Vi starter meget. Censorilli Danmarkimiittut nalunaaqutap akunnerinik sisamanik siulliunerat naleqqussarfigineqartariaqarsimavoq. Vi starter meget tidligt, og vi stopper også klokken 12. Aallartiartartorujussuuvugut, ulloqeqqanut unikkallartarpugut, censorit Danmarkimiittut ualikkut suliassartik piffissaqarfiginiassammatigit. På grund af tidsforskellen. Men til gengæld starter vi Misilitsinnerilli qanoq ingerlassanersut ilinniartitsisut aallaqqaammut pissangassutigisimavaat. Vi er meget bekymrede i forhold til teknikken. Teknikkikkut qanoq issanersoq ernumassutigisimavavut, nipitaa pissusissamisuusanersoq, internetsikkut attaveqaat kipisaqattaasannginnersoq, mannali tikillugu ajornartorsiuteqannginnatta, taamatut ingerlaannassaguni ajunngilluinnarpoq. Ugguuna saqqummiu. Isiginnaarutikkullu censorilerluni oqaluttariarsornermik, tassa kalaallisut qallunaatut tuluttullu misilitsittaqattaartoq ulloq manna tikillugu ingerlalluarsimavoq. Ingerlalluartorujussuuvunga. Taava karakterit ajunngillat, angisuuvunga. Pisinnaasakka ajunngitsorujussuupput. Aasarsiornissarlu tamatuma kingorna tullinnguutissaaq. Tassa pingasunngorpat eksaminereerutta tassa GU naammassissaaq første G. Taava atualeqqinnissaq taanna tullinnguuppoq. Misilitsissutilli censorimiit isiginnaarutikkut malinnaaffigiuminaatsut soorlu nipilersorneq, timersorneq assilialiornerlu nalinginnaasumik ingerlanneqarput. Ilissili KNR TV-kkut silassaq Megan Hansenimit saqqummiunneqartoq tassuugu takusinnaavarsi. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut, unnussiorluarisi.